Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 17, a neu 14 pan 20 ciang. Mihonpite omna ah amaute a tun uh ciangin mi khat a kiangah pai-in ama mai-ah a khukdin hi. Topa aw, ka tapa hong hehpih in. Amah in sihbup natna vei-in gim mahmah hi. Mei sung ahi a, tui sung ahi zongin ah tamveipi a puk zelzel hi. Na nungzuite kiangah ka paipih hangin a damsak thei kei uh hi, a ci hi. Jesu in, Upna nei lo, a lehtat khang mite aw, note tawh bangtan vei hong ompih ding a, bangtan vei hong thuak lai ding ka hi hiam? Amah ka kiangah hong paipih un, a ci hi. Jesu in tua naupang sung panin dawi a paikhiat nadingin thu pia a, dawi taikhia-in naupang a dam pah hi. Tua ciangin nungzuite in Jesu kiangah, Bang hangin kote in tua dawi hawlkhia thei lo ka hi uh hiam? ci-in a dongsim uh hi. Amah in, Na upna uh neu lua ahih man ahi hi. Ken a man takpi kong gen in ah, note in an kamtang khat cia bang upna na neih nak uh leh, hih mual kiangah, 'Hih mun panin hua lai-ah kin in,' ci le uh cin, kikhinkhia ding hi. Note adingin a hi thei lo bangmah om lo ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.